Пурне те сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата пирӗн паянхи хӑна, регионти технологипе управлени институчӗн ректорӗ Иван Селиванов. Сывлӑх сунатӑп сире. Ҫаплах. Иван Михайлович, эсир чикӗсӗр професси проектпа питӗ тачӑ ӗҫленине пӗлетӗп. Ун пирки кӗскен каласа парӑр-ха. Пысӑк конференцинче ҫавӑн пек шухӑш патӑмӑр. Пӗр-пӗр проекта Европӑри ӑслӑлӑх проектне мӗнле те пулсан кӗрсе хамӑра, хамӑр республикӑшӑн, хамӑр ӑслӑлӑх шкулӗшӗн ырӑ ӗҫсем тума шутланӑ. Вӗрентӳ проекчӗсем нумай. Вот эпир пӗлнӗ тӑрӑх, вӗсем хӗрӗхе яхӑн ҫакӑн пек проектсем. Ҫак проектсене халь паянхи куна Совет Европы те пӗр 28 ҫӗршыв кӗрет. Ҫак проектсене вот так професси, чикӗсӗр професси ку ман пӗрремӗш кӑна проект. Унтан ун пек проектсем унта нумай. Молодежь за мир, экология внешней среды, сохрани моря и океаны, ҫав пек проектсем нумай унта. Вара ҫак ректорпа эпир ҫавӑн пек сӗнӳ патӑмӑр. Вӗрентӳ енӗпе Раҫҫейран кӗме ҫук-и ҫак проектсене тесе. Чӑнах та проектсене кӗме май пур, ну унта хӑйсене кура кӑлтӑксем питӗ нумай. Международный центр коммуникации текен организацине ҫырупа тухрӑмӑр. Пире ҫак проекта кӗртме, малашне ҫак проектпа чикӗсӗр професси проектпа ӗҫлеме тесе. Кунӑн самый пысӑк тӗллевӗ ют ҫӗршывсемпе ҫыхӑну тытни вӑл пирӗншӗн сӗре усӑллӑ пулчӗ. Мӗнле ҫӗршывра лайӑх енӗсем пур, ҫав енӗсене Ҫав енӗсене кӑтартма кашни ҫул ҫак Пӑлхар Республикинче Бургас хулара пысӑк наукӑпа производство конференци ирттеретпӗр. Ҫавӑнта малтанах эпир пӗлтеретпӗр, мӗнле тема пулать. Ҫак проекта ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн вара пысӑк программа туса пама лекрӗ. Унта Раҫҫейра эпир мӗн чухлӗ усӑ ӗҫ тунӑ ҫак мӗнсемпе профессине малалла аталантарса пырасси пирки. Кунтан ӗнтӗ ҫакна каласа хӑвармалла. Ҫак Международный центр коммуникации развития вӑл пирӗн координационный центр ҫак проектпа пулать. Унта кашни проектӑн хӑйӗн центрӗ, центрӗ пур. Пирӗн патӑрта, пирӗн институтра унӑн представительствине уҫрӑмӑр. Тӑхтавсӑр вӗренмелли енне тупрӑм. Кашни ачан или поэзи пур, или лайӑх ӳкерет вӑл, или лайӑх сӑвӑ калать, или математикӑпа лайӑх. Вот ҫавсене нумай Европӑри ҫӗршывсенче сӗре лайӑх хатӗрленӗ. Мана ҫак методикӑна эпӗ ӑна тахҫанах пӗлнӗ. 2010-мӗш ҫав ҫулчченех пӗлнӗ эпӗ ӑна. Ну, никак ҫийӗнчех пурнӑҫа кӗртме май пурнӑҫа кӗртме май пулмарӗ, да. Кайран ҫавна эпир тарӑннӑн лайӑх шутласа ҫав пек мӗн турӑмӑр, непрерывное образование тетпӗр ӗнтӗ, тӑхтавсӑр вӗренӳ. Вот ача-пӑча садикӗ, Унтан гимнази. Гимнази пока пирӗн ачасем сахалтарах, ну, вӑл пирӗн хута кайнӑ. Техникум пирӗн ӗҫлет лайӑх, институт ӗҫлет. Чӑваш Енре пионер пулма ҫӑмӑл-и? Каласа парӑр-ха ҫак меслетсемпе усӑ курнӑ чухне мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пултӑр эсир? Мӗнле каламалла? Пирӗн ку вӑл государство енӗпе ӗҫлекен институт мар. Пирӗн вӑл енӗпе эпир ирӗклӗ. Вот паян мана килӗшет ҫак программа. Эпӗ ӑна вӗрентессипе вот так методика терӗмӗр. Ача-пӑча садӗнчен тесе. Эпӗ ӑна Министерство образования, Министерство образования Чувашской Республики, федеральный органсемпе ҫыхӑну та тытмасть. Эпӗ ӑна сисеп, халӑх, халӑха кирли, ача-пӑчасене кирли, ашшӗ-амӑшӗсем килеҫ, сейчас эпӗ ӑна уҫҫайма пултарап. 27-мӗш, 28-мӗш февральте кӑҫал Пӗтӗм тӗнчери конференцине чикӗсӗр професси Чӑваш Республикинче ирттертӗмӗр ҫак институт образованийӗнче. Ну, пӗрле халь тата ҫак Перу технический университетри специалистсемпе Испани чӗлхипе кӗнеке кӑлартӑмӑр. Ҫак кӗнеке кӑларасси тата ӗнтӗ ку пуҫламӑш кӑна вӑл тесе каласа хӑвармалла. Ҫак пирӗн укҫа-тенкӗсене. Профессии без границ ҫак координационный центр уйӑрса парать. Ма ӑна усӑ курмалла мар-ха вӑл укҫана. Так? Иван Михайлович, калӑр-ха, ҫак чикӗсӗр професси проекта камсем тата хутшӑнма пултараҫҫӗ ҫак студентсенчен? Мӗнле-тӗр чӑрмавсем пур-и? Е пурте камӑн кӑмӑл пур, пурте ҫакӑнта хутшӑнаҫ те, пӗлӳ илеҫ те? Ҫук, унта кашнийӗшӗ хутшӑнаймасть, унта кашнийӗшӗ кӗреймест. Паҫӑрах каларӑм, вӑл питӗ нумай та йывӑр ӗҫлемелли ӗҫ вӑл. Хальхи вӑхӑт тӗлне чикӗсӗр професси проектпа чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен вӗренӳ центрне е ҫӗршыва палӑртма пултаратӑр? Камран сирӗн тӗслӗх илес килет-ха ытларах чухне? Вот ҫак енӗпе пирӗн Чехи сӗре лайӑх ӗҫлет, Хорвати сӗре лайӑх ӗҫлет. Пӑлхар халӑхӗсем ӗнтӗ вӗсем ҫакӑнпа пурте ӗҫлеҫҫемелле. Да. Ну, Пӑлхар ӗнтӗ вӑл ытла пуян республика мар. Ну, мӗнле каламалла? Ну, унта пурте ӗҫлеҫ вообще-то ҫак мӗнпе, чикӗсӗр профессипе. Халь ӗнтӗ вот ак Казахстан. Унсӑр пуҫне питӗ пӗлес килет-ха. Яланах шкул ачисем вӗренсе тухсан ыйту, ӑҫта вӗренме каймалла, кам пулмалла, хӑш профессире яланах кулач ҫисе пулать-ха? Мӗн сӗнме пултарать тесӗр хальхи вӑхӑтри шкул ачисене? Ман шутпа, хӑш професси лайӑх, хӑш професси начар тесе калама кирлӗ мар. Ача-пӑчан хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлӗсем кӑшта туртаҫ, ҫав специальноҫа шутласа илмелле. Ҫав специальноҫа суйласа илсе ҫавӑнпа вӗренме тӑрӑшмалла. Ректор пулнӑ май хӑвӑр вӗренӳ институтӗнче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем хӑвӑр патӑрта эсир пурнӑҫа кӗртрӗр-ха? Ҫӗнӗлӗх ӗнтӗ ҫак каларӑм тӑхтавсӑр вӗренӳ. Кун пекки пӗр институтра та ҫук. Пирӗн ача-пӑча садикӗ. Кӑна каларӑр. Да, да, так, да. Унсӑр пуҫне ҫак мӗн тӑрӑх бесплатах эпир яраппӑр ют ҫӗршывсене. Тӳлевсӗр. Да, тӳлевсӗр, да. Тӳлевсӗр мӗнсем кӑлараппӑр? Методический, научный литературӑсем кӑлараппӑр. Чикӗсӗр професси проекта хутшӑннӑ май диплом илет калӑпӑр. Сирӗн патран вӗренсе тухакан студент. Кайран вӑл Европӑна кайсан ун вӑйӗ пур-и? Вот эсир тӗрӗс халь патӑр, паҫӑр каласа хӑвараймарӑм эп ӑна. Ҫак представительствӑра эпир рабочий профессисене хатӗрлекен специальностсем уҫнӑ. Вӑл дистанционный форма обучения. Вӗсем Болгарине каймасть, ют ҫӗршыва каймасть. Ӑнланатӑр ӗнтӗ дистанционный форма обучения. Вӗсем электронный кӗнекесемпе, электронный учебниксемпе ӗҫлеҫ. Вот халь пирӗн 30-а яхӑн рабочей профессии ҫакӑнта пирӗн ҫак представительствӑра. Эпӗ ӑна каласшӑн мар, пурте ҫакӑнпа пирӗн студентсем ӗҫлес тесе. Ну, вот Ну, пӗлтӗр вот саккӑрӑн мӗн турӗҫ, ну, вӑл укҫа-тенкӗпе тоже ҫыхӑннӑ, вӗсене бесплат памасть, чикӗсӗр професси пулсан та. Вара эпир паратпӑр ҫак мӗне диплом международного образца. Вӗсем ҫак Европӑри 28 ҫӗршывра ҫак диплом тӑрӑх ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Питӗ лайӑх япала. Начар мар вӑл, начар мар вӑл, да. Пеккисем те Эппин, вӗсем Чӑваш Енре вӗренсе Европӑра ӗҫлеме пултараҫҫӗ ҫапла? Да, ҫапла. Вӑл мӗнле калаҫнӑ? Анчах та ку эквивалентный теппӗр. Анчах та ку икӗ енлӗ япала. Мӗншӗн эпир хамӑр патри ҫамрӑксене вӗрентетпӗр те Европӑна яратпӑр тенӗ пекрех. Анчах та хамӑр патрах вӗсене хӑварас тесе мӗн тумалла-ши сирӗн шутпа? Ҫыннӑн чунӗ кӑшта туртать пулсан такать. Ӑна нимле, нимле приказпа та, нимле указпа та чарма май ҫук. Килӗшет тик, вон, Америкӑра ӗҫлеҫ, университетсенче ӗҫлеҫ. Кам чарать, никам та чармасть. Мӗнле калаҫ, кама, кама ӑҫта чун туртать, ӑна нимле те чарма май ҫук ӑна. Мана килӗшет тик Пӑлхар Республики. Нима каймасть Пӑлхар. Мана Чӑваш Республикинче килӗшет эп. Чӑваш Республикинчех тӑрап ӑна маршрутпа указпа та, приказпа та чарма май ҫук ҫынна. Ну, мӗнех, Иван Михайлович, тавтапуҫ сире пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.